Kıpçak küüyün primariyasına geldi mektup Komrat davasından, neredä söz gider Pobeda kolhozu için. Davayı Kıpçaın çiftçilik çorbacılıına Kristal Avant kurumu açtı. Kendi sırasında Komrat davası açtı cezayı, neredä şüpeyä düşürdü çorbacılıın kazancını. Представить судебной инстанции в срок до 13 апреля 22 года отчёт. Bir zamana öndericiyi Pobeda kolhozundan teklif etmää inkär etmää hak uurunda dava kararlarını, kullanıp eminnerini gelirlerdän yanı ya da daatmaa kooperativi. Либо констатировать платежеспособность должника и прекращение процесса. Planın kabletmesindän sora Kıpçaın nasaatçısı Görgi Yalancı teklif etti küüyün nasaatçılarını tanışsınnar mektuplan, angısını kolhozun öndericileri yolladılar primariyaya, neredä belli edildi, ani soruş çözülü. Ekonomika agentinin bir soruşu kolhoza kalmadı. Hepsi borçlar ödendi. Есть документы, выписки и так далее. Taa ileri yaşayannarlan sözlerdä kolhozun öndericilerinä izin verildi barabar erindeki nasaatlan geçirmää erlerin inventarizaţiyasını, angısı bulunêr çiftçilik çorbacılıında, ki ötää dooru daatsınnar kvotacılara erleri. Nasaatçılar çıktılar tekliflerinnän. У меня есть предложение обратиться в прокуратуру. Danışmaa prokuraturaya, Gagauziya Halk Topluşunun deputatlarına, kursunnar komissiya deputatlardan, yuristlardan, ki aaraştırmaa, yok mu orada nesoysa saklı shema. Депутатов и советников, и юристов, чтобы выяснить, нет ли там какой-то схемы присвоения имущества квотчиков. Это получается целая катастрофа. Hepsi satılêr, bişey kalmêêr, bişey yok. Ama sovetniklär kalêr kabaatlı. O üzerä kurmaa lääzım komissiyayı. Встают, покидают сессию. Колхоз то, что выдал, да. Kolhoz, ani verdi dokumenti, bişey belli etmeer, çünkü yazıldı 5 minut ileri. Kıpçak primariyası kurdu annaşmayı advokatlarlan. Verilmiş haber dooru hem şüpä yok, nışannadı hak koruyucu. Признается существование в тройственном договоре. Вы можете это почитать сразу здесь непосредственно. А именно между организациями «Агроэксперт», Komrat davası verdi kararı, neredä belli edildi üçlü annaşma, taa dooru Agroekspert, Kristal Avant hem Pobeda kolhozunun aralarında. Hep belli borçlar, 1 milyon 750 bin leylik 2020-ci yılda, angılarını çiftçilik çorbacılıı taa ödämedi. Kristal Avant kurumuna kolhozsa hep bu tanışmada belli eder, ani o ödedi. Ödeklärsä neredä kaldılar, haberleri yok, ama onnar verildilär. Представьте себе, что колхоз «Победа» также исходит из этого письма, что они не знали, что данный перевод не дошёл до них. Advokatın laflarına görä, primariya lääzım kararlasın yapılacek neetlerini, ki yaşayannarın hem küüyün varlıı korudulsun. Первая задача примария — это оповестить население о создавшейся ситуации и возможных угрозах. Скрывать такие вещи от населения нельзя. Люди имеют право знать. Мы должны быть прозрачны в своих действиях. Bän birkaç sıra savaştım onnarlan toplanmaa da düşünmää, ne yapmaa. Ama 10 yıl yok bir karşılık. Biz lääzım işleyelim halkımıza deyni, insannara deyni, ki bizim dä küüyümüz kalksın yukarı hem ii uurda yaşamayı geçirsin. Это хозяйство сегодня самый большой экономический агент на территории села, от деятельности которого и зависит во многом благополучие нашего села и каждой семьи в отдельности. Nicä nışannadı advokat, hepsi borçlar ödenmäseydiler, ozaman borçlu olanın önündä borçlu olan verer bütün varlıını. Pobeda kolhozu gösterdi sertifikatları borçların olması ya da olması için. Çiftçilik çorbacılıın başı nışannadı, ani dava kapalı, borçların da etişmesi kararlı. «Агроэксперт» hem «Кристалл Авант». Biz заключили между собой тройственный договор о том, что biz ödeşeriz «Агроэкспертлän», «Агроэксперт» ödeşer «Кристалл Авант». Biz «Агроэкспертлän» ödeştik. «Агроэксперт» ödeşmemiş «Кристалл Авантlan». «Кристалл Авант» verer suda. Biz onu в течение 5-6 дней эти вопросы утрясли. Yok вопрос orada. «Кристалл Авант» отзывать etti свой иск. И büün kaldı türlü var, nicä işleer, ölä işleer. Pobeda kolhozu en büük vergi ödeyän Gagauziyada, angısı bücetin her türlü uurlarına geçirer 10 milyon leyä kadar vergi gibi her yıl. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.